mateixes que sou Pierre Bordem e aquesta setmana que vos dormia dins un dret mai misteriós que n'he pas jamais vist, en bascuat e mai precisament sul campatge d'oeste nau EHZ a Elet. Oui, que sou a oeste na EHZ, les condicions climatiques, que són de les terribles, que hi ha eu ben dos aus, e la meva missió que he d'anar dins els comuns, de l'altre costat do campatge, en passar al costat de l'arbre. Qui vau? Mon diu lo camí que hi semiat de tribucs. Qui pensi que vau estar obligat de passar per dessus aquesta tenta per poder anar dins els comuns, que vau ensenyar depuis allà pel costat oest de la tenta. La fauna aqui é extremamente particular e milieu de tentas que choam. Todos os meios que são buts a sobreviver me diz se la qualitat n'y est pas. La rami que de meien mei presenta e a cops que nesco menjar so que trobam. Aqui un pet de banana que serà pla e que serà una sopa un dia. Aqui o que em trobi dins un environnement totalment hostil. Aqui o que em caurà atenció a tot so que hei, la mendre pe que pot estar fatal. Ecco, che hai ple de proteine che pensi che vau guardar tenta domà. E t'as barkatu komonak? Baina horrela garri gano eta patxeran otoi.